Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong ilam jong ke Darbar Snong Barato, narilum jantia, kebahap apo ke mentang daloi shep, keberan markap bat kerilum mikir jong ke jela Asam. Haka arpenyau terik mentau nailar ahjar kat kendai. Kilalet banyak kendo yo Menteri Sarkar. Bakmi ikatnat ki kampo yeng ke jela u James PK Sangma bandawan ke Sarkar. Ban no ya ke Police Outpost. Haka ni kesnong ke ban petngor ki kamsneu ki baharukom ki baja. Hakisnong ki bamarjan ki badang hap apo ke ilaka jong ke Shiliang mentang. U MDC jong ke Barato constituency u ba Aibor lang syadap. Ha ke jengkren bat kinong patai kubor. Hadien ke jengkendo yo James PK Sangma. Ulai tu ba ke jing dawa ya ke Police Outpost na ke Sarkar kanalong hadu nyusin kenti menta. Kata nadu kapor badang uba terang hok rengan menba udang long Menteri Sarkar bakmi ikatnat ki kampo yeng ke jela. Kena kediman jenai tolong las lah. Aduk senam bisa kendai sepak kendai besar. Dah aduk menta empat dia. Kawan kewe ke Sarkar hadir nanta kawan segoi paru ni saya penken mal. Kanom lengkam nak kata-kata wiwan piang kan Sarkar bakmai long home minister Pak Jim semua di manjang request untuk kejuk kepot di sebab penyerap loy namar ba kejung jengai pelat kacaka ba lihap report ta police station nartiang kajengai minum lah pan dia pantem dia kirusni untuk ban sim kubu babun ki kambaman kijaga kita kijaka dua isong misal ni kata-kata wiwan piang sejisim coba besar segala Sarkar dapat mungkin penyerap dan cungi pan penyok ya katakan polis ampus ke bang waduh nakal yang jung siam to bang dengan proses ya kan terkata tapi kisnong ke bahatang hapo ke lekas lam mentang ikaran apo tuli te kisnong he giban ya kan thoplang kila bandang plus susu namar gidon ki patki sinong jong ki patki elaka ki ba yelong marjan bat elaka lam mentang kajing beling idon kam ya ke Police Outpost ha Barato daw kolong ban kita ya kan net skilati ba ka ne ka area ka dei ka balong adjacent bat ka block 1 ka dei disputed area man kapor ki commit ki crimes kam tam kapor ki biding klan ma ki KNV ki Karbi National Volunteers man kapor ki harasi ki nongrep kum to kam tam kapor bor ka ba ki taksi ki nongrep la de ki yo sitrok ko ba ka mod sipo watrok unlet sagi niki kai klau bileno kile da ka bor ya kata but ka susi ya ka most tragic incident along ba during the regime of TH Rangat, then Home Minister of Meghalaya. Hak tu kapor ki kidnap ki Karbi ya wei ai kartan syadap kena obadang khatsan snem karta. Hak kapor ka bulai sanran ya upwa jang u sya ka padi fil sya jan border bat ka Assam. Hak ta kapor ki wan siteng sengi nang takira yu tau kon ki kidnap yu panang tatang kumbasi pada mau nak kata lengkatrai ke bagi ki penyam yu in a cold blooded. That was so tragic. So we went to petition to the then Home Minister, T.H. Rangat at that time. Then hadu menta nothing concrete came out from the government. That's why we came again today, and then we are so happy to tell you that the Home Minister gave a very, very positive and encouraging promise to us that he will pursue this matter and to see the light of the day. Ane ban kersan ya ke Darbar Snong Barato, kecing dawan taga apos Barato, pengkat ka naga yang jauh kesu na cantik harus tergenit, pengkat ka kesu jauh pergi niwan lang angin tas. Naga yang jangan kerpat ya ki board rating sengit ham perkan taga kecing dawa juga Snong Barato, mentah terus.